Ever join you. We'll meet at the ballot. Itho ya Maũvoo. Your Excellency, our people want to see us together. They want to see one team united, as the people who believe that President William Ruto does not deserve a second term, and that the message we have carried from the ground in all those places that we have gone is that we must preach the unity of the opposition. And Itho ya Maũvoo. Ĩũngamĩte mwendo wa saa 7 sya mũthenya, mũthikĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee na kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩkũthokya nthĩnĩ wa Itho ya Maũvoo kwa nzĩa ya ũliku mwendo wa saa 7 sya mũthenya. Nyie nĩtawa McDonald wa Mathiũ. Athiani FM. Nĩtũmbĩe Itho ya Maũvoo na maũvoo meũkũnĩa ũteti, vala mũnini ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku Francis Mwangangi Kilonzo ũkũtũla mũtĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza kwa kĩla waweta ta methĩĩtwe na kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩthĩĩtwe yĩivathũla atongoi ala mathi ũtee na mĩao kavindanĩ kala ĩkũmekĩa mbĩnĩ. Mwangangi nĩũkũweta kana atongoi ala methĩĩtwe mateũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza methĩĩtwe mayĩkĩwa mbĩnĩ kwa nzĩa ĩtaatĩĩe katiba. Nikamwona mheshimiwa mwenyekiti wa Foreign and Defense Committee ya National Assembly, Belgut, Member of Parliament, akisema ya kwamba anaunga mkono wito wa Rais William Ruto wa kugonga vijana risasi mguuni, lakini yeye akaongeza akasema wapigwe risasi waue. Hao sijaona shirika lolote la kiserikali ikiwaita waandike statement, lakini nimeona vile wanatoka wakikimbia kushika wabunge na viongozi wa upinzani. Wale wako kwa serikali wakifanya kosa, hiyo si kosa, lakini mwingine wakifikiria kwa mafikira yao kuna kosa amefanya, hiyo inakuwa kosa na unakimbizwa. Isikuwe ni siasa ya kuona watu wengine ni Wakenya na wengine si Wakenya. Kila mtu, uwe umechaguliwa, hujachaguliwa, uwe kwa serikali, ukuwe hauko kwa serikali, ukuwe wewe ni Mkenya wa aina gani, tunapaswa sisi sote tutii na tufuate ile katiba. Mwangangi kavindanĩ kau nĩwakũlya nthĩ maendee na ũkwata mbau nzikaĩo sya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, sya kũmantha kĩvĩla kya ũpresident nthĩnĩ ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte. Hii grupu yote wametumwa Kitui, wako hapa Machakos, wako Makueni, wako kila mahali, na they look very confused. Kazi yao tu, other than kupeana pesa, hakuna kitu ingine wanafanya. Na nimeona wanasema ya kwamba tunahitaji uongozi mzuri ndio maendeleo ikuje hapa. Sasa nauliza hii serikali ya Kenya Kwanza hii, kwani mnataka Wakamba kiasi gani? Ikiwa maendeleo inakuja kwa sababu ya viongozi kuwa kwa serikali, nyinyi mko. Hii serikali hakuna kitu imefanya. Kazi yao ni kuja kututembelea, kutuambia ni next year. Tumepanga, tumetenga, ni next year. Sasa nyinyi si mfuatilie hiyo miradi ya kwamba badala nyinyi kujitenga na jamii hii, afadhali mkuwe ndani na tushike Kalonzo mkono akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya mwaka ujao kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Athiani FM. Kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia na kũtw'ĩkĩthw'a asikavu mweũ wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Kitui kwa Bishop John Mbau Mwandi kwa oyu nĩkĩendee nthĩnĩ wa sukulu wa imwana wa Saint Charles Lwanga ũla wĩ Kitui. Atongoi kĩthũkang'anio ũndũ na ene nthĩ nĩmavikĩte. Ripoti ĩno tũmbanĩw'e nĩ Dennis Mwendwa wa Toka. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa Bishop John Mbua Mwandi, kĩla kĩendee kwa oyu va sukulunĩ wa imwana wa Saint Charles Lwanga, ũla kĩvalonĩ kya Tungutu, kĩla kĩtongoew'e nĩ asikavu mũnene wa Archbishop ya Nyeri, Archbishop Anthony Muheria, vala nthĩnĩ wa ũtũmani wake wamũkathĩĩa Bishop John Mwandi kwa ũtw'ĩkĩthw'a bishop kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. People treat us with respect. Treat them with gentle and utmost respect, and especially the very poor. Don't stop because of big cars. Stop because of that person limping at the side of the road. Let your mind stop to think and to serve that poor old man before you go to serve the people who demand service. Show your humility by washing the feet of the very, very poor. Be available for them. Just listen to them. And I can tell you, my brother, they will come with all kinds of stories, some of them which have no head or tail. My brother, you will find opposition. within and without. Aa nĩ amwe ma mafatha ala manathũkũmaa kwa vakuvĩ na Bishop John Mbua Mwandi, ala mamũkathĩĩa kwa kwĩtha ethĩĩtwe eyumĩtye nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, maiweta diocese ĩno ya Kitui ta yekwatĩa sikavu mũseo. Nĩtawa Father Jefferson Mutinda, numĩte Mwambĩũ Parish, na nĩthũkũmaa Mĩambanĩ Parish. Nĩnĩthũkũmĩ na Mosinyo, nĩ secretary wa Bishop, na nĩ katika ofisi ya Pastor Coordinator, na nĩnĩsĩ asikavu ũla tũkũra ũmũnthĩ nĩ asikavu mũseo mũno vyũ. Nĩ mũndũ wĩthĩawa wĩyumĩtye mũno katika wĩa wa kanisa, na nĩ mũndũ wĩ mbingĩ mũno vyũ. Nĩ mũndũ mũuu, na nĩ mũndũ wendete kanisa mũno vyũ. Ĩla nathũkũma nake nĩnasomie maũndũ maingĩ kuma vala ũĩ, nĩkwĩthĩwa Mosinyo ethĩawa mũndũ ũtanoaa mĩtũkĩ katika wĩa wake, na anengwa we nĩ asikavu mathũkũmaa nesa mpaka ũkasya matunda maseo. Bishop John Mwandi anolotilwe ĩtina wa ũla ũnaĩ asikavu wa diocese ya Catholic vaa Kitui, Bishop Joseph Mwongela, kũthamĩĩw'a diocese ya Masakũ. Na vala kyathĩ kĩu, na kĩla kĩendee kwa oyu vaa sukulunĩ wa Saint Charles Lwanga kĩvikĩtwe nĩ atongoi aingĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, evo ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Kitui, mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui ya Katĩ, Doctor Makali Mulu, vamwe na atongoi angĩ. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa imwana wa Saint Charles Lwanga, ũla wĩ Kitui kya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei ĩtatũ yũkĩte, kĩao kya ũsĩ wa Enzio kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Ngune kũthi Noo, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ kĩthĩwa kĩ kĩthelu na kĩkambĩĩa ũtũmĩwa nĩ ene nthĩ. Nĩ kwatĩanĩa na mũmbunge wa Kitui kya Ĩtheo, Kaki Nyamai. Ripoti ĩno tũmbanĩw'e nĩ Wycliffe Kyalo. Aineena avikĩte kĩaonĩ kĩĩ kũthũima ũndũ ũthũkũmi waendee ĩtina wa kyũma kya kũtũlya kĩao kya ũsĩ ũũ wa Enzio. Kaki atongoanĩtw'e na atongoi angĩ ala makwataa mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba aasya, ĩnakuie kw'oko kwa atongoi aa kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũsukumĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza yose na ũito. Vata wa kũminũkĩlya kwa kĩao kĩĩ kya ũsĩ wa Enzio kĩla mavinda ma mbua nĩkĩthelaa andũ aingĩ kuma isionĩ ithi, ĩililikana kana ve na mbua nthũku ĩla yeekĩkie kĩsionĩ kĩĩ mwakanĩ wa 2022, na yatia andũ mbee wa 30 maasya thayũ aiweta mbanga ũsĩnĩ ũũ ikethĩwa ta ndoto yu. Tuliahidiwa ya kwamba hizi beams zingefika hapa kabla ya wiki tatu, na kwa sababu rais wetu ni wa kusema na kutenda, tuko hapa tukiwa na viongozi hawa, tukiwa na huyu mtoto wenu anaitwa Joe Mutambo. Kama vile uliahidi ukiwa Kitui, beams ziko hapa zimefika, guards zimefika, engineer anaendelea na kazi yake vizuri, na representative wake ambaye ako hapa ametuhakikishia ya kwamba within 90 days, yaani kwa wakati wa siku 90, wananchi wa hapa Enzio watakuwa wameona hii bridge ambayo inaitwa Enzio. Na sisi tunakuambia ya kwamba tumeona rais wengi wamekuja hapa. Tumeona Uhuru Kenyatta, hata Kibaki alikuwa, na watu walikuwa wanakufa hapa kwa huu mto. Watoto wetu walikuwa wanaimba kwaya, hatutawahi kuwasahau. Watoto wa Catholic walikufia hapa. Mbĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma Enzio, ĩla ĩ wodinĩ ya Ngune, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩ ũkũtũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse kumana na kĩla ũkũwetwa kwĩthĩwa alikĩtye ũteti makoaninĩ ma kũĩvwa ngalama kwa ene nthĩ ala makwatie ũkũno kumana na kwĩtĩka kwa mauta ma kambuni wa Kenya Pipeline kĩsionĩ kya Thange kũya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua mwakanĩ wa 2015. Ngavana Mutula nĩũkũvia ĩtheka ũneeni ũla ũnaumiw'e nĩ Mwengi wa kana atetei ma makoani ala makonetw'e ĩkoaninĩ yĩĩ nĩmethĩĩtwe mayĩtya ĩvaki nĩ kenda kũkinyangĩa nthĩ makoani makonetye kũĩvwa kwa ene nthĩ ma Thange. Nĩ ripoti kwa ũliku tũmbanĩw'e nĩ Daniel Maingi. Ngavana Mutula eweta andũ aingĩ nĩmaminĩte kwasya thayũ nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kumana na kwĩthĩwa mainyw'a kĩw'ũ kĩvulanĩte na mauta ala metĩkie kĩsionĩ kya Thange mwakanĩ wa 2015 kumana na kũtembũka kwa paipu ya mauta ya Kenya Pipeline. Aimũtũla mũtĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse kwa kũlikya ũteti makoani ma andũ ala makwatie ũkũno kumana na kwĩtĩka kwa mauta asu. It is careless for Mwengi Mutuse to accuse leaders of taking money from Kenya Pipeline, when ideally, as a member of parliament from Kibwezi, Mwengi Mutuse should be in the Senate or in the National Assembly addressing this issue of continuous pollution for the last 10 years. We have lost people. Our statistics from the Department of Health shows that the largest highest portion of people going to hospital in the whole of Kibwezi East and West are from Thange. So instead of making wild allegations that he cannot substantiate, we expect that since he pretends or poses as a friend of the president, to tell the president of the Republic of Kenya that there are residents of Kibwezi East who have been consuming benzene for the last 10 years. I take great offense to such allegations because he's speaking out of turn, he's politicizing an issue where people have died. People have died in droves. And from what we now know about Thange, 10 years down the line, that in fact, that area where people are living, Thange, from kilometer zero all the way to the junction going to Masongaleni, that area should be condemned. Our tests have demonstrated that in fact, from kilometer zero, 4 kilometers backwards, there are traces of diesel and petrol. So this is not a laughing matter, actually. It's the most serious environment pollution in Kenya and should be treated as such. Ngavana Mutula o ta ũu aweta kĩla Mwengi ũkwĩka ta kũtetea ene kambuni ũyũ wa Kenya Pipeline, ĩndĩ ti mwene nthĩ wa Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua. Makueni County is going to go to the Environment Tribunal and say, irrespective of the compensation claims going on in the Court of Appeal, we as the people of Makueni under the EMCA Act require that Kenya Pipeline complies with the law that says polluter pays principle. And there is a reason. There is a reason Mwengi Mutuse is speaking. He is speaking possibly because there are people in national government who bought Kenya Pipeline. So he's defending those people who purchased Kenya Pipeline and not going to help them. Come rain or high water, the Kenya Pipeline must be held to account. In fact, it is my position as governor of Makueni that for Kenya Pipeline to continue claiming there is no pollution in Thange is criminal negligence. We should get the directors of Kenya Pipeline charged criminally for the negligence that has been caused to the people of Thange. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel Wamaingĩ. Athiani FM. Nĩ ũvuũkyo kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kya Wendano kũya Ekalakala Masinga kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩno kwĩsĩla kwĩ MCA wa Ekalakala Stephen Nzue Mwanthi kwambĩĩa walany'o wa kũseũvya ndovoi ya Wendano. Kwa ĩvinda, ndovoi ĩno yĩthĩĩtwe ĩte kũthũkũma na kũthothea mwa wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Ripoti ĩno tũmbanĩw'e nĩ Joseph Musango. Mũvea ũla nyie neew'a natũnga nĩ wa indo, kĩw'ũ kya kũnyithya indo. Nĩtũthĩnĩtw'e mũno nĩ kĩw'ũ kya kũnyithya indo. Na etha kĩw'ũ kyu nĩkĩũseũva, ĩtĩkĩla wĩ kĩvĩlanĩ. Nĩ ũmwe wa ekali ma Wendano aineenea ũmbanonĩ ũyũ, MCA Mwanthi ayathana kũendeea na kwaĩlya ndovoi kauta sya Ekalakala, ayendeea na kũthingĩlĩla kana kwa oyu kĩeleelo kyake nĩ maendeeo, ĩndĩ ti kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũteti. Tũnaĩ Katini, syonge taseve Katini. Twamina ũseũvya kũũ tũthi kwa Mũlĩnga. Tũseũvye ngĩa kwa Mũlĩnga. Tũseũvye ngĩa Ĩtũndimũnĩ. Kenda wĩthĩe kĩsio kitũ kyakwata kĩw'ũ kyonthe. Ti sawa? Ĩĩ, kwoou ũsu nĩ mũvango wa ũmũnthĩ wa ũmũmanthĩa kĩw'ũ, nĩ kenda twĩthe na kĩw'ũ kya kũnyw'a. Nĩnenda kwasya, ndienda ũneena siasa mũno ũmũnthĩ. Lakini kwa oyu twooka tũneene nũndũ wa maendeeo. Tĩmanye ũndũ tũkwata kĩw'ũ, tĩmanye ũndũ tũkwata malelũ. Very soon, matinga nĩmokĩte, nĩ kenda tũteme Wendano. Tũthi tũteme ngalĩ ĩngĩ. Na ala angĩ mayĩnza silanga. Ndovo yĩkete ũseũ. Kenda yume syĩndũ isu sya nthĩnĩ. Siwe vaa tũsyone. Tũtavw'e nĩ kyaũ na kyaũ na kyaũ. Evo kĩenda ĩ. O ta ũu ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ nĩmaendeeie na kũelesya amwe ma mathĩna ala methĩĩtwe maivĩtĩa ngalĩkonĩ ya kũmantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa o ũndũ ũmwe na kĩw'ũ kya indo syoo. Ndovona kĩw'ũ kĩla kĩiseũvw'a. Tũyĩĩte kĩw'ũ mũno, mheshimiwa, vaa. Tũthĩnĩtw'e tũkakwata kĩw'ũ kĩngĩ. Nenda kwasya ta eka vatonyeka, kĩw'ũ kĩla tũkĩnyw'a ũmũnthĩ wĩ kaũnĩ. Na ĩndĩ twakwata kĩĩa, mheshimiwa, ndile kũweta kau. Kumya ng'ombe vau itwaĩla kĩla ila syambate. Wĩte kĩw'ũ kĩĩmanĩ kwĩ mĩnoo, no vaasa. Ũtew'a na andũ ala makĩlaa kĩĩmanĩ ya Mwĩtũ vaa, makuĩte mũtũngi na mũongo. Mũndũ akĩlasya mũtũngi akakũlya nĩ kũnyw'a kĩw'ũ kyu kĩthelee kana yamba ũkw'a mbee wa kĩw'ũ kĩtanathela. Vatonyeka tũmanthe kĩw'ũ kĩĩmanĩ, tũolange ũito vaa. Ndyasya, kĩkaoneka no kĩw'ũ vaa mũkĩlo wa lami, ĩtha ve at least, ĩtha ve o kavaa. Nũndũ ithyonthe tũyũmbĩĩa vaa. Vaa tũmbĩe mĩtũngi mingĩ vaa, twasye three quarter mĩtũngi yaĩ vaa mingĩ nĩ ũkĩla lami yambatĩte. Kuma Wendano, Ekalakala Masinga, kaũndĩnĩ Masakũ, ngilivoti ĩthe ya Athiani, 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Na ngwatanĩo ya atwai ma mota sya bodaboda ya Blessed Bodaboda kuma Thange Kibwezi, kaũntĩnĩ Makueni, nĩmathooie ĩloli ya ũkũna viasala kumana na kũia ilovia nini ila imatonyethetye kũthooa syĩndũ ingĩ sya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Nĩmekwenda atwai ma mota sya bodaboda ũndũ ũmwe na viasala ingĩ nini kũka vamwe na kũseũvya ikundi ila itonya ũmatonya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Willy Sungwa nĩ patroni wa ikundi ya atumĩa mathome na nĩevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ. Morris Mativo nũtũmbanĩisye ripoti ĩno. David Musyoka, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya atwai ma mota sya bodaboda kuma sokonĩ wa Thange, nũkũweta kana methĩĩtwe mayĩia o mbesa nini ila syĩthĩĩtwe imatonyethetye kũtethany'a mo ene kwa ene, makathooa syĩndũ itonya kwĩthĩwa iimaetee mbesa, na yu mavikie kwĩthĩwa mathooa ĩloli ya kũkua mathanga na kĩthangathĩ ũndũ ũmwe na syĩndũ ingĩ. Kwoou ĩthuthya atwai ma mota sya bodaboda isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩthĩwa maikwatana na kwĩka maũndũ matonya kwĩthĩwa maimatethya. Kĩkundi kĩĩ twambĩĩsye mwaka wa 2022 twĩ amemba 18, na twaĩ memba na silingi 100. Kuma vu, twambĩĩsye save silingi 50 kĩla mũthenya. Nĩtũnaendeeie na design ya mũthemba ũsu vandũ va myaka 3, na mwaka wa kana tũnoona kĩkundi kitũ kyaĩlĩte kwĩthĩa kyona kĩndũ. Baadaye, tũneethooea mota, kĩla mũndũ ethĩa nĩwakwata mota yake, yu na mota, na kuma vu mwaka ũũ wa 2025, 2026, nĩw'o tũmbanisye mbesa twathi kũũa ĩloli ĩmwe ya tĩva ya kũkua mũthanga vaa kĩsionĩ kwitũ, o na mavia, ĩla tũthooie kwa shilingi milioni 3, tũnenganĩte deposit ya milioni 1.5. Wĩa ũũ wa bodaboda wĩkaa o kũvũthĩĩsw'a, nĩ wĩa ta mawĩa ala angĩ. Mũndũ e na bidii nthĩnĩ wa wĩa ũũ nũkũkwata mbesa syake. Kĩla kĩvo, andũ ma bodaboda kũthũkũma nĩmathũkũmaa, lakini mbesa syoo maiseivea. Na thĩna ũmwe wa bodaboda nĩ kwĩthĩa maikwatana. Tũkakwatana ta andũ ala angĩ, andũ ma bodaboda, ithi nĩ ũthi mbee, mbaa ũkoa kĩtheka, ũkaka nyũmba yaku, ũkethĩa nĩũendee nesa ta mũndũ, na wĩ sawa ta aũme ala angĩ. Na ũyũngana kĩkundi kya Blessed na kĩla mwaka 2023, oyu mũnene wĩte kĩtheka na nũndũ wa Blessed. Ona nĩtũwĩaa kĩla ũmwe, kĩla mũndũ o wĩa wake, kĩla atena kyo nĩ kĩkundi kya Blessed, nĩtwakanĩte mũno. Kĩkundi kĩĩ kĩ na faida, nũndũ nambĩĩe nyie nde kĩndũ, nathũkũmaa mwaka mũima, ũithela ũketha ndi kĩndũ, lakini ĩla kyookie, nĩnakwatie mbesa. Ona by the way, ona no nose 300,000 mwaka ũmwe, ngeka ũndũ nasyo. Nĩnosete mbesa ngowa indo, ngaka, na ngatethya family yakwa. Kavindanĩ kau, Willy Syũng'wa, ũla ĩthoketw'e ta mũeni mũnene wa ndaĩa nĩ ĩkundi yĩĩ ya Blessed Boda Boda kuma kĩsionĩ kya Thange, nĩwĩthĩiwe athuthya amũika kwĩthĩwa melika nthĩnĩ wa ikundi na kũendeea na kũtetheanĩsya mo ene kwa ene kenda mavĩndũe maisha moo mate kwĩkala mana, nũndũ me ĩmwe nĩ laisi kwĩthĩwa maitetheew'a. Na nĩmookie kwakwa, nyie mo nĩmookie kwakwa, na mangelesya, na namea ngũmakwata mbau o vala vatonyeka. Nĩnamakwatie. Ũmũnthĩ ũtya, nĩtavye imwana sitũ na syĩta syonthe ila syĩ vakuvĩ, aũme ma machinery, na nenda kĩkundi, na mwĩ nĩnĩalĩka. Mpaka kĩnyambũ noona kĩ vakuvĩ, nĩmasangĩte isamũ, na me na isyĩndũ. Kana mũlikane o naya, ũketha mwĩ ĩmwe. Ngĩsalukĩlĩtha ya maũvoo kuma Thange Kibwezi Makueni County, nĩ nyie Morris Mwongela wa Mativo. Nĩ itho ya maũvoo mũkĩsya kwa nzĩa ĩlĩku mwendo wa saa 7 sya mũthenya. Nyie nĩtawa McDonald wa Mathĩ. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno ya Mũkamba ĩsalukĩlaw'a nĩ itho ya Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Athiani.